Sawan kumaha ya teh mah. Di piwaran joget tuh kokos dan dirinya. Ai nenek nama wani joget. Nah, ai nenek nama cenanya ih wanian deui oge wani cenah mama ngan abi resepna gogoleran. Apalagi ini? Nenek apalagi katanya nih lagunya nih. Bapak besan pernah terus dikapainkeun ya Jayantina. Bari tamian deui Jayantina. Jayantina. Hah? Kalau dia hoyong cobi terus aya reng-reng